Naaagnas na kan madukayan ang bangkay kan sarong lalaki, alas 7 kasubagong aga harani sa Kagmasuso Tower sa Barangay Liktin, San Andres, Catanduanes. Sa impormasyon, ang kapwa paraagot ang nakapagpaabot ng impormasyon sa kapulisan. Dapit sa naaagnas na bangkay, kan 47 anyos na abaka stripper na napag-araman na residente man sa nakan parehong barangay. Tulos man na dinuman subuot kan personahes kan San Andres MPS sa pangingenot ni Deputy Chief of Police, Police Captain Fidel Romero Jr. sa superbisyon ni Police Major Emsol Ikawat, dangan kan personahes kan MDRRMO San Andres, asin opisyales kan nasambit na barangay ang lugar kung sa inadiskubre ang bangkay. Naman pong report kasi tiga-assume siguro kang mga kamag-anak na yun lang ituluman sa sa hagutan. Kaya yun na lang ito. Pag-inform kang katong nakahiling na iwan ito, dahil na nagduwa-duwa sa mga kamag-anak, pati na sa pugang, na yun na ini. So, nagadan. Dugang pa kan PNP, sa pahayag subuot kan saro sa mga trabador kan Kagmasuso Tower, Miyerkules ka nakaaging simana kan makicharge pa ng cellphone sa inda nasambit na paragot. Mientras tanto, dai naman subot nagtugot pan kapamilya kan paragot na ini, an i-autopsiya pa. Dahil naman iba naman pamilya, ini lang ang soltero, so siyempre ang pangapudan ta siguro pag-arog kay ini. Dapat pag halos sarong simana na dahil na nahiling, ipaaram lamang ko tan na sa samuya or sa mga otoridad sa barangay na ini dahil na nahiling kan nakaaging aldaw. Kasubago kan tulos man ay palubong ang biktima. Sa presente, padagos pampigi-imbestigaran kan otoridad ang insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.